Gaula le moya, gaula le moya. Gaula le moya, nare au chava moya. Gaula le moya, gaula le moya. Gaula le moya, nare au chava moya. Gaula le moya. Gaula le moya, chava moya. Yelele moya, yelele moya. Yelele moya, girmoya malopo. Gaula le moya, gaula le moya. Gaula moya, chava moya. Yelele moya, yelele moya, nare au chava moya. Gaula moya, gaula moya, chava moya. Yelele moya, yelele moya, nare au chava moya. Gaula moya, Yelele moya, yelele moya, nare au chava moya. Opala upaga. gaula moya, chava moya. Yelele moya, yelele moya, nare au chava moya. Gaula moya, chava moya. Yelele moya, yelele moya, nare au chava moya. Yelele moya, yelele moya, nare au chava moya. Yelele moya, yelele moya, nare au chava moya. Yelele moya, yelele moya, girmoya malopo. Yelele moya, yelele moya, nare au chava moya. Yelele moya, yelele moya, nare au chava moya. Yelele moya, yelele moya, nare au chava moya.
batla metengwe be batla metsi be bataba utsena be bataba utsena be bataba utsena Bina ke nyakana le medimo ya bolena ke magatša kore medimo e palala ke go tsena ka re ga lapa ka baka la re ke a bina nna ke nyaka gahlana le medimo ya ga modiša ke nyaka go gahlana le medimo gore re kgone go tseba rena bothata ba ngwana wa lena ke palela ke go gahlana le yone ge ke bina bantši ba nkiša kua mama wena o belegwang gona mare ke bona batho ba go bolela Sesotho ke bona batho ba ba apereng dikuane tša mahlaka ge ke tsena ka re ga lapa batho ba ba ipitša ka Spane ba ipitša gore bona ke bona ba ga Mokwena mare potšišo ke gore na ge le tliša ngwana wa lena mo le laetše maga mogala wa ga Mokwena magole bolela ka Jack mogalabe wo a belegwang Jack yena le molaetši na ge leta ke tango la kwa ke re nna go tswelela bagalabe mare ke bagala bao ka ba re ba tswa Lesotho ke bagalabe ba go bolela Sesotho ke ba ga Makhubele la kwa ke re nna badimo ba palela ke go tsena ga lapane badimo kwa gating ba ba la kwa re ke bitsa family ya ga Modiša e gana go tsena ba kwena le bona Shiba rena le tswelela jwalo le tswelela le matsonga la di kwa gore ke dima ka re ga di fane tše kae a ke re nna ke swanetše go leka go tsena re bine ka re ga fane ye lena le leng ka re ga ene e mmanyetsweng ka re ga yona ya Modiša ge re tsena ka mo re hloka gape re nyaka badimo ba ba leng mo ba re ba kereng ka ga Modiša re ya Lesotho ge re fihla Lesotho re kgotša ba ga Mokwena mare le bona ba mmagatša ke gore ba palela ke go tsena ka la bona gore na le bothata ba difane tše ileng tše tharo ya ga Modiša re beela thoko jalo re thoma go ba le bothata ba matsonga re ba le bothata ba Basotho ba gore go tlile jwang gore batho ba ipitse ka fane ile ba ga mamma ka mo matsonge tša bolena ke tše dikgolo be di sa nyake lena fela be re nyaka kgoro e ile gona ka moka ga yona re tle re kgone go e fatola gore e fitlhile kwa mo go na le diphiri tše dintši ka ga bolena go ntšwela ga le roba le ka kua gare ga metsi wa bolena re bolela ka kua
ga bokoko ka kua lapeng la jete re bolela ka mama le ena a nyetsweng ka gona kudiega ka mogare ga metsing ya go ba o ka ba re baloi ke lena ka re ga lena boroko ka moka ga lena ga bogona boroko bona ga bogo go dutse ditlare tse di epetsweng go ne ditaola tse di makatsa go rona go diragalang batho ba ba iterang boithatelo ka re ga metse e mebedi re tlo ba le bothata ka baka la gore batho ba go naganana gore ditaba tse di leng ka kua ga Mokwena ka kua di a boa di tla ka moga Modisa di a bo ka ba re malapa a mabedi a loya ya go ba ka ba re malapa a mabedi a loyana ka baka la gore meleko e leng ka mo le ka mo le yona e go mara la kwa gore taba tsa ba lena ke tse dintsi tse ile gore di be di sa nyake lena fela di be di nyaka le kgoro e le yona ile gona re tsenelele ka mogare ga yona re be feletse re fitlhe kua matsonge la kwa ke re badimo ba gana go tsena ka re ga lapa le le fisitse ngwana wa lena mara badimo ba ka la re gatlana le bothata moo o nyake ga kgoro ya ka kua mama o ile ka kgomo le bona banna ba ka kua ba sontse ba be gona re nyake tse di tshwenyang ka kua ga Modisa ka kua gobane re ka se ke ra re fa lena la re ledisa ka kua ya go ka ba re nna be le ile ga Mokaila le ile go nyaka ka kgoro ya rena le sa go nyaka tša ka ona a lena goba tša ka kua ga Makhubela ka kua Basotho le a ekwa a ke go kwa gore nna ke re ke nyaka fanie mara fanie ya ga ke ra gore la ekwa gore lebaka la gona ke ka diswai badimo ba le ba se gona mo go yena ke re la ekwa ke bolela bua ra re le ikwe mare ka baka la gore ke le ka kua lenyetši ka kua gare ga lapa lela gore e le sontšhe e be gona a ke re sontšhe re bine le yona re ithuša re se ka thuša lena fela nna ke bolela ka baga Modisa ba le re tološa ge re ka tsena kare ga bona lakwa ke nyake go ya koo mare lakwa ke re nna la mathomo a ke re ge ke bina nna ke tseba lena ola ile wa ga Modisa nna ke a bina ke bitša badimo ba ga Modisa ba ka toka o ra re ba rena ga rene seabe moo a ke re nna ke nyaka badimo ba ba lemo ba re nna ga rene seabe jalo ke thoma go ekwa gore why ba re bona ga bana seabe jalo re a bua re tsena ka re ka kgoro ela ya kua ge re tsena ke kua Basotho o tswelela ba bangwe o tswelela Matsonga o tswele fane ya ga Makhubela then ke mo sentse re nyake go tseba rena ga lena leshala le tloga mo leyamo o diragetšeng ka se fetole ke kukwa noši e nyaka kgoro ela ile gona re tsebe gore na re ka kgona go ilokiša kwa a ke tsebe gore leyankwana haye sabela ngwenyama yami ye sabela uyabizwa ba
ba gabo gore ya kgadi ya ka re sifa re di fatile ba le boditse gore ngaka be ile mang medimo ye ile mo o tswelela medimo ile meraro o tswelela modimo wa skreke o tswelela modimo wa sengaka sa go bina o tswelela medimo ya tšhumo ye ile mo o ra re ke medimo meka yo sontšherwe le yona mare medimo yona ka bo yona e ba ka bogolo godimo ga gage nna nka se kgone go e bja gore o mogolo ko o monnyane ko gobane bona ba dutse bona ba alwa bona ka bobo ke medimo ya ka magagabo ga bomma ke modimo ya mo wena a belegwang go jwale ke mo ke reng o ke mmago ba le mo aye sabela ngonyama ya sabela ngonyama sabela o ya bitso ngwana le bolela le rakgadi o le boditse gore ngaka be ile mang ka
nna ke bona Mokgalabe mara Mokgalabe a le tjantwa go swana le a le tjantwa go swana le mare ya gage se ya plastic ile ela ya spin ika yona tshela jwa Ele wale saka ngwano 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 Dilo tsa gagwe tsa bongaka tsa Mokgalabe Johannes a senke ba no mmontsha tsona a senke ano o bone eng Mokgalabe o re bolelang ka ena ba le dilo tse dintsi tsa bongaka ke ile gore wo ke dingwe tsa tsona o tshwantsha a tlofe ka mogare ga tsona ke bona manaka ke bona dipheta o tshwantse o raya go reka ntho go tshwana le mare ya gage a se ya plastic a se gore ba idia ka go mo kopana le dintho mo ba ise ya yona e mara sini a se ya plastic ya nda ya ga ku nda se garage ya ga ku ditulo wala ba ka ku ga ya bole na shile yona e nyaka go berekwa ka imibedi ka mo go dula mama ka mo go dula mama ka mo ye sentse go berekiwa gore motlanga o bua ga ya tla bua ka re ga dilo tse di botse mo re sane mmereko o montsi o tse gore mama morogo ye o thomile mo o ifetse mo re sane mmereko o montsi sontse a re tuwe ditaola ka nnete
Sontše a binišiwe ka nnete. Sontše a tsebe Baebele ka nnete. O ra re party ela bo fela o e fa Makgopa ka re Makgopa bo sa motšhabe bo mo dile moruti mehle le mehle ka Sontaga. Mare wo wa motšhaba. Makgopa every Sunday be ke re ge ke le ka kua ke kwa ena re khutjwa modimo le ba. Ke putse mala kgawe le re bolela ma. Ke nnete. Makgopa be ile moruti. Mare Mashau a go palela ka mo le re modimo la wa sekereke o gona. Ge motho a le ka mo a sa hlankele medimo a reng e gona godimo ga gagwe ga a fitla ga e wa go sokola. Nna ke bolela everyday ke re nna ke ngaka ke tseba mo ke emi tše ke no di tsentšiša ke ka lebaka la gore ke swantse gore ke thekga mama morong. Batho ba go rosa mo ka sekereke se yena a sa tsebe se a topalelang ke go ema pele ga batho ba re khutjwa modimo be le ba ge go tsena kereke yena o a mabakeng a gagwe. Jene go sa wa sepela ba re wena ga mokaila a se wa thwa sa sekereke sa nnete ile wena o bore ga se nako ya sekereke e fihlile wena o tšhaba. Ke lwa le bona mehle le mehle malong ge go tsene kereke o nkera ba dutse so ba re ba opela ba re ba bina ka kerekeng a ba tsena ka maoto ka moka le ngwe le šaledi so ka re o nyaka go bona gore le ge ba opela ba opotse tshwantse a re ga a bolela kwa gale ke bone gore motho o ke moruti motho a ka ema ka pele ga khutlego mmana ga o bo o fitlha kua ga geno wa ntsha kereke wa ema pele ga batho pare go o le tsa o ka ikeng a marare yena modimo a le mo godimo ga gage wa sekereke o ne bona gore motho o wa ba jwa o tshwanetse gore modimo ge ile gore modimo wa gago o mogolo kwa sekereke go bontšhe ge wa ke kua bongaka lampona ge tsene ka re ga bongaka o ke diang wo wa sekereke o morago mare lena le re bona le modimo wa sekereke mare ga le modiele ga le modiele ka mokgwa go tshwanetse a ka setse ke mola lena le sosepela le senya o a reka lebitso le re ga e setse ke lena le sosebeng seno a ke re go bontšha re mama moro wa mmereko wa gago wa o tseba su ke bona ka maphara wa e mafatlatang a la re ga mokaela ke ditso wa e ka moka matlhatsi le apere ditso o rana e bona all a reka ena le tsela mare ke lena le tshwanetse go e latela ke lena le tshwanetse go e latela le sekatela blame ngaka go sa ke ra re ka mokgwa o mamakeng la ya ngwana wa lena ka mo re tla ra diepa ka mo re a tsoga ka 3 ka ba bona ba ba setseng ka mmetse sale ba tsoga gabedi fela ka masa go la ba sobolang 2 times o pela re sale re ba sobolaneng ba ga maphothomare ba le gona ba sale ga e 2 mamana le gabedi go tsoga ka nako ele re ba sobola dikhipi mara ga e ka thoma ka re tsoga mo ka re ke bula ka mo go ba ke ba tšhela ka metsi ba go folela ba bona ba re ba wa re tsweng mara sentse ba tsoga gabedi ba ke le boditse gore selong ba agišane senke ba tiša molato ka mo ra le ditso tsontse bana ba lle ba re mokaile meropa ga ya rra setse ba re ra e mošate mara selong senke ba agišane ba ya mošate o ra le tso ba leta meropa ba no dia so rogo ka 20 minutes e ba fetša ba go roba ba ke ra motho ga a setaga ka nega re ya joko nna motho a ta blame nna ba ba ntsenya mabitso ka ntle ba re ga mokaile re tshwantse se ra tshwatsa tsona na senna na go ne tsotsi a go ne sephiri ka sejereng ya ba no tsena bo thembi ba ba tšea ba ditša ba no ja dineki tša a go ne noge le ya ba phazela go bontsha re ka kua go ne sephiri ke bana ba ka ke ga bo bona ke ka mo ba fodileng ka gona mara go sa motho wa o boa tla senyanga ka lebitso wa re na a sa ntshwantse tsona ka mokaile ra go rutwa ditao ke no khwetsa taola tša ka mehle ge ke dinyaka dimo ba nabile maoto ba kgotsa kgotsa difounu o ka re o rutwa ditaola wa kgotsa go tsena le whatsapp ga e kgonaga mara go sa go tlo blame wa rena nna mmereko wa rena re ya odimo wa e ge le fitlha ga e le bereka ge ile gore ga re dimmereko wa rena a se wa ga sathane ke motile in less than 10 days o phakotse ba bakane bua ga gedi go la ra go tlogela ga se la go pula gore tloga gore bokae more than 15 ye ile gore nna more than 15 yeo ka 2014 ke iphekotse ka ngwaga 15 yeo ya bana wena o iphekotse ka less than 10 days mara ba re ga mokaedi ga ba ruti bana go na re ga ka sala e tswa tsileng tšatši le go batho ba setse ke yena o ka senya medimo e go rutile bongaka lebitso
go sa tsere selo le ka mo sa tsere selo ra go ruta re tlhara go ruta taolo ra ruta go bina mara go fitla gae o rena ga mokela se ba mara le a gereka ka mo la kwa ke di spiri malo wala go kwa zane re moshitse malo pro setsa dile 15000 ka 10 days o no ra ra tsang ka dimile 10000 ke mo fa yo a go be go ka di a ke re rutile ke nna ang ka di ke tamo patla ke ngwana mo yang tšhelete ntšhi du yang ka yo jwale ge motho a re ga mokaila ba tswa tswana motho ka 10 days a phego batho ba bakaka awa ke yena mama ngwana le nna se tla re blame ba ga mokaila ke le botsa ka motho o mo ntšhitse zani re motho o tsua ka motibele o buile magana go gore se tadile tšhelete e kaka mara batho ba re senya mabitso ile bona ba tswileng ke nnete uru sore re tshwanetse a gapele gore kua mokopane re gona mo gore ne mokopane kua mokopane kua mokopane o mongwe o ngadile o ithudile separapara mara o sa nkoloto ntho me ka se gore yena na se ba batho ba berekile ke kgone go loya mara se o monyakelanga ka gologa because o ithutile dilo tsa ka moga se ka ntšhabela le wena ge tsatsi le ngwana le na ka tarola pšekitse ka matsoga ke itse gore le yankolota ke tlo le swarisa ba mmapele ke tlo bona bele e tsena as long re mokopetse ka letšhela le lesweu o bone diphiri tša ga mokai o ra re thomile gore kolota go sa sa ka tloga naganne ka mokgwa mongwe lenotla le kgompaka la tšea ngwana le mara ga a ka tswa ka moka sole ke mophasedi le senke le mpate le eno la mokopane wa setša senke ke mopa o ra re badimo ba gage ba sale kamo ga gone gore a ka taloka mo a yang cause badimo ba kamo o etswa ka kua ke botsa badimo ke ra wa ga satane o mpatsetsa a nkolong o mphile tšheleta ka ka moka sepelang mara ge o sa nkolota nka seke ka phase ke tlo botsa badimo gore o sa nkolota o ra re ke swere badimo bale o tlo tsena ka mo o tlo re badimo ba le ba šetsa mo ga moka and go bantšha ke tšhelete ke mmerekong ga bana ke kgole kgole buang ke tlala ke tswa witbank ke tswa mo ke ya witbank ke isa ngwana ke buile ke mo kere ke no ipotsa gore ba a kenyaka go baoledi ke nyaka go tla go bina ke kore badimo ba re jwale badimo se ba ba re filetsaba ka ngwana wa le gore ke mothusi dilo tša ge di tlo ba gabotse oa go bereka ma ba feta kua gane ge yena ka gapeletsa gore a tsebe ditaola o tse gore o wa gae ka motibela o ra gore monna ka mo ke tlo ba tlhatlhola monna go setse yena ke tisanela o mo la re mmale o re ngwana sekolo o kera ragaraga bolo mo a raloka le bathimane re kwa ga mareka ke ngwana sekolo sana le 11 years tore a re tlo lebelela ena a tsebe gore ba go thompa moo bagolo ke ba loi ka moka go ka ba tshepa motho go kwa ke le a ska ba tshepa motho ba ba tlo go etsa ka lofe a senke ba lo re etsa pele jalo o lo ithuela ka lofe jwale tshwanetse o lo tseba go nora go bona ba dia tsa go tswatile o pitse gore ba jwa ba tlile go alafiwa ka moka wena o leng right ba jwa ba ka ba sa bona ke o dula ka mo dintong ka mo ge ke re kgaka re tare le go nkwa ba sang wena fele ba botsa ke tshara ke tsenya ka go kgati gore kgati balwetse ba dula ka mo moraga bona ba dutse ka mo dintong nna ke tsoga ka 9 le bona batho ba go bereka balwetse ka 9 wela nako ya go tsoga ka moga mokae ka le botsa mam ke 3 o'clock ge re tsere mamo mo founela o ka kwa sa robetse no kuša ra di tsona kwa ga mokae o ka no mo founela ka 3 a swara phone ra ra di tsona sontse gore go mo founela ga phone eno lla e a tla e swara ka bo 4 a re mama bere bina go bo re mara ga ka e swara o tswa ra di tsona so motho ka re ga thwaso go tswa go yena gore na yena o tšea isetse ga ka ena bothata bo na le motho ga a senke go ithuta ke sekolo mo le go feila re a feila o ntse go kgathetse nakwa jwale mo re tlile go ithuta ka mokibelo forogo ka re go na le sekereke ka nnete o ra re le tlo tsamaye sa le le ba ga mapotho ba se tlo le tlogela gape le beke ka le ka pala go tloga nyana ke gore go tsamaiwa kang mare ke na taba transport o tlo no ntshebela ga nnyane and then o no mpha tšhelete ya gona le nna ke ne taxi le di-avance tse pedi o no mpha tšhelete nngwe ka mpo ke nyakang tšhelete ka gona ta bona re jalo nna a ke le lebogeng go tshepa ba ga mokaila go tliša ngwana le nna ka mo le re le tswa kae mapela ke kwa mokopane re a tshama gase
Amato ke o tswa ya le nna o ka re ke a go tseba ditanga tšele di bonang ke di-silver ko godimo di ya ga ken ke ngadile bongaka ke bereka gona tsena tšele di bona mo tseleng kwa mine di tša metsi ke mo be ke bereka be ke le supervisor moo ke ngadile bongaka le nna ke bona go sa bereke ke bušitše ke bona ba ile ke le kua badimo ba re boa gone batho šiba ba bang ba nyaka go alafa ka boa ka lesa mmereko ke tlile go alafa bona jwale ba ntiela matela jwalo nna ke le leboge ke tshepa re ngwana wa lena o tla ba phala ka mokaba jwale ke ra gore ga e kwa re ke mmethile bona ke swere sampoko ge le bona mabadi le se ka mpotšiše ga le foune lalla le no re ngwana ka ke tlo boa go wena ke satlhatsetso e be sa le o ile se ka ba boa go yena ka mo ke tlakomeng ke felela ka mokomeng ke ba botša mtle ke rena ke bona batswadi ba lena ba mphoune nna motswadi wa motho wa mphounele ke no re mama wena mangarago ke nna wa ga sathane ke rawa e re ke sa le busy ke boa wena ke nnete bope o nthomela kwa leku
a ke le lebogeng ke fologe mara le botse motho o le tlileng le yena wa koloi a fela a hlatswa koloi ya gage a fela e gaša le yena nke a hlape ka pheko tša meleko gore lo tša ge tle di kgone go bulela gobane o tlo re ga le kare ga koloi ya gage mara a reina ya ba o ka ba re mahlo a tswalele leankwa ke e ke le tlogelang ka yone aye šalaga botsena ke a tloga bana beso